2 for Limbe, wey this motor e tombosai enter for inside some water wey e dey waka for that side for Mile 2. Tori wey enter for we ear for this accident na say wetin? Dem say the man e be dey drive, no person no sabi wetin wey be dey pass for inside the man e mind. But dem talk too say the man e no be don be na person too wey be don drink. No man no be sabi wetin wey pass. Dem only come meet up the motor wey the motor e don tombosai fall for inside that water. So wuna dey see am for that bridge. The good thing for inside this accident na say wetin? As wey the motor fall enter for inside the bridge, country people dem, no nothing, I say no nothing e no happen with the man. Na the man sef sef e comot inside that motor, e carry yi sef go for Mile 1 hospital for Limbe, e go look out yi skin, e come back, e come join people dem wey dem be tanap for bridge, dey look the motor for inside water. E look the motor, then e sef sef take yi okada, e go. No man e never fit for talk wetin wey pass for this accident wey e happen, but sabi say the man sef sef e no die. Na the kind one wey I talk say God sef sef e put yi hand for inside. For seka that one, I go turn for you, Ben Best Evangelist. When we see the kind of accident, e hard before you hear say person e comot, e no die, e sef sef carry yi foot go for hospital, then e come stand up, e dey look people dem wey dem dey look yi motor for down. Yeah, Ambassador, I think say na God yi hand be really be for that man, because if you look the level for the bridge wey the motor fall, you go discover am say na place wey something be get for happen. So I wan just tell that man say make e know say God yi hand dey for yi life, because if God yi hand no be for yi life, I think say e for be na different story. And the second thing I wan add am na say if you look the bridge very well as we dey watch am, if you look the bridge very well, I no dey see that protections wey dem ever put am for bridge. Maybe the man be dey worry about the family, because you know wetin dey happen for our country now. We no know. Maybe e be dey be worried for one thing to another. But if those protection dem be be for bridge, I think e for even help for save the man and save the car, because e don go hospital, spend some money too now. So we thank God say e be safe. And the woman wey e marry that man, I beg, you need for thank God. And the pikin dem too, dem really need for create some time, go for church, tell God say thank you. Presido for Ngemba people dem for Douala, I wan ask you, this kind of accident, I no go ask you the same question wey I don ask yi, whether na Papa God yi hand or no na yi, but you check say wetin fit dey pass for inside that man yi mind time wey the accident happen. Dem say dem no be sure say na mimbo, and dem no sure say e be over waka with speed. Dem no know wetin wey be dey pass. You feel say na problem for house, na palava dem for house wey be dey pass for yi mind, or na some other kind thing dem? Oga Ambassador, for wetin wey me I fit talk regarding this accident, if you look well, I think say, like how our brother don earlier talk, most of the times when we get accident, the first thing na say make we look wetin be the root cause. Because if we no fit eradicate the root cause, tomorrow again we go still come back. E be very normal say we fit get accident, but e depend the type of accident dem. Like this man, if we look very well, yi mind no be be set for where e dey go, might be one or two things. E fit equally no be might be alcohol, but sleep na another thing. Because normally, this one go make say make we all, we try for take a lesson. Say even if you wan travel, whatever be the short distance, get enough rest. Because if you get enough rest, you be sure for where you dey go. But now we dey say e be comot alone, what if e be dey with the family? So I think say the root cause, like how we don see the bridge, if dem fit like try for say dem fit put these protections for that bridge, e go be good, especially for the upcoming days. And we people dem wey we get driver license dem, wey we be authorized for drive for inside the town, we get for make sure say we follow the rules and regulation, and then the signs dem. You look sometime, maybe, I no know if that man be new for the road or not. Sometime e no be dey follow the signs dem, or maybe the signs dem no be of existence. Because for road, as you dey waka at any given moment, even if bridge no get the handles dem, you go know say at this given moment for this side where you see signboard say a bridge dey for front and at this number of kilometers. And by that, if you already know that one, you go know how you go reduce your speed before you reach, before you approach. But I think say might be e no be follow signs dem, or might be e no be dey. And then again, with the bridge wey e no be be the best, and then again, e no get enough rest. So if you gather all this one, e get right for find yi self for there. But thank God say e no die, because the highest gift wey man fit give am for yi family na for go work safe, come back safe. Na the highest gift. All right, another accident wey we be get am for inside the week na one wey happen for road for Mbouda, na for West Region, for village wey dem call am say Kumbu. E dey for that side so for Mbouda side. The one na 70-seater VIP motor for some company for this side, Amu Mezam, na yi wey e kill two family people dem one time for ground. According to wetin wey we hear, dem be dey dem three on top okada and dem carry shrine for back wey e dey so dem be dey go their own side. Dem be dey too for on top speed for their okada. As wey dem dey come, dem no even look for front. Dem be see VIP motor too, 70-seater, e dey come wey no be dey, dem too dem jam. And normal normal, two thing dem, dem no fit jam wey dem no dey equal. Then one person e no hear bad. Two people dem, all dem man pikin for inside one family, dem die. One person, dem be talk say dey for hospital. Wuna sabi say so so dey ask me wusai the shrine, wetin happen with the shrine wey be dey for back okada. I no sabi wetin happen with the shrine wey be dey for back okada, but two people dem die for that accident. Now that one we fit talk say na carelessness. People dem dey waka for highway wey the road e no fit over big, dem dey run for speed. Another man too dey come with yi speed. And you say dem be dey three of them? Dem be dey three on top that okada plus shrine, wey na number 4 man that. I think actually this one na the highest constat wey even to the least blind man fit easily make the constat. Wetin I mean, I think say actually if we look well, the problem na wetin? Shrine no be made for climb on top bike and then for waka for tar. Na one case that, because shrine na an animal wey at any given moment e fit might be wan jump or e wan, you know, so you no fit control shrine despite the way wey you tie am very well. And then again, you carry two person plus the driver, which means on top of that bike you get four overload. Whatever be the case, I think the bike man, e no be fit like really get a good stability in wey be get a case like that one. And again, for highway, we know very well say for highway, whatever person wey own a car, when e don reach for highway, e get that tendency for ever dey give speed, even if you no fit run. So I think say obviously e dey serve a lesson for plenty. I no go talk say people wey dey own shrine, but I think say for we all, say e no be normal for carry animal, especially on top bike. E be better even for a car wey you fit like lock am in and then you go. And again, for the driver wey be dey for bus and these agencies dem, say make dem too, because two wrongs can never be right. The worst one wey dey na say we get people wey dem don lost their soul. But I remember very well when we be go driving school, dem be teach we say even if you dey for high speed wey you don carry, you say 70-seater, right? 70-seater, VIP. Considering say e be carry 70 passengers. For driving school, the law show say you better save the life of that 70, and then you take away even na your wife and children wey dem wan cross road, even though e be difficult. Yeah. So we just consider say e be struggle for save the life for that 70 people before e kill those people dem. Because if not, might be for wan dodge dem, 70 people dey and then 70 people dey finish. So I think say we fit give small chapeau for the driver, but no be because e don kill, but for say e don save the life of 70 people. Thank you. Well, anyhow, Evangelist, this palava for accident, we go surely turn back for you, Presido for Ngemba. But yesterday, another wowo accident be happen wey 32 people dem, all dem dey confirm dey die inside one motor for road for that side so for Ntundu, na for that side for Bafia, according to wetin happen. This one na one accident wey e take two people dem life. The other one, dem say driver be dey sleep. Dem say road wey dem dey pass e small and road too e no fine. Motor fall enter for inside some valley. 32 people dem dey die. Now, wetin you get for talk for this kind of accident dem? We go come back for you, President, we go talk that accident too. Okay, Ambassador, I think as President don already talk, first I wan start with the one dem wey dem say dem carried shrine. We call am for yi name, shrine, as we dey call am for Pidgin. So wey dem carry shrine for back okada, then e carry the driver, the man wey dey ride the bike, and another two. Na part of greed. That means I no want for talk the area wey the people comot, because that one na really greediness. I believe say if dem be pay taxi or you wan tell me say na for go drown. E fit be the person wey be get okada, all dem so na one family, eh? The three people. Yes, na so e dey surely be. But the problem na say e be get wetin e be get for do na say dem put the shrine, dem take maybe two of the brother. If you wan take that bike go for place wey dem wan go, dem find taxi. Well, highest dem for pay, so that dem go the next village, dem for pay highest na 2,000 or 3,000. But greed, because e dey check say if e move that 1,000, e wan put the shrine for inside motor. If e take that 1,000 put fuel for that okada, e carry e brother, carry e brother e pikin, carry himself, then dem go for the next village. But look wetin e don cause dem now. The whole family finish. And I think say for say make I no cut you, e be dey go sometime for how the tradition show, e be dey go na for die with that shrine. So e give an opportunity say tomorrow again another shrine go come for yi own die. You see, so for me, I really call that one, I no know how dem call greed for, na big neck. Na big neck. Na big neck langa. Na so me I fit talk. But I no dey be happy say dem die, but e don happen. But next time, I think that one go also teach our brothers wey dey like for carry shrine for on top bike. We dey say even for Douala here, you go carry shrine wey dey alive for on top bike, carry another person. And you know say shrine na too, if you wan shake, e no dey shake na small. So we no fit blame the man for Amo Mezam, and we no dey encourage the people for Amo Mezam or any other bus agency say when dem dey drive, make dem too dem no be careful. But e don happen. The one for 32 people wey you talk, wey you say happen for Bafia side, that one na really a really sad news. Say driver go dey drive, e dey sleep. We no dey encourage that one. First time we be get wetin we be get for road, I no fit forget. When I dey travel go Bamenda sometimes, dem be get around for night, these people dem wey dem dey take care for road, how people dem dey drive. You know the big name, how dem dey call dem. So, those road safety people dem. Dem be get something wey dem be dey call am like bolobolo. When dem give you that thing, you go blow am. When you don tire, dem dey know. When you don drink, dem dey know. But now, our government no dey put all these things in place again. How 32 people no go die? How driver no go sleep? Driver don tire. Most of dem na pikin dem dey go holiday. You see am? Just imagine how many families wey dem go dey cry. So we no dey really encourage that one, but we pray say make government also look into that thing. Make dem try again for bring up that thing, because that thing dey really help that time. When dem come say dem give you driver, you pump am, through that thing, dem dey know say you don tire, dem dey know say you don drink. E be dey help, but we no dey see am again now. So if dem fit look inside that particular issue, I go be very happy. You no check say, Presido, say the road sef sef e be big problem, because people dey complain say that road wey that accident happen na really small road, then the road sef sef no fit dey smooth. I think some musicians actually don too sing say "La route ne tue pas, mais c'est nous qui tuons," which means road no dey kill. Even if road be worse how, I think for our different villages dem, we don see very bad road. Wey drivers dem, the clando drivers dem, dey carry passengers sotey even get some other one wey dem call am say na pikin driver for yi corner, wey dey put am that so for corner driver side door, lock am, but e dey still go reach safe. I wan try for say for real, as our brother don talk, we get a lot of negligence for this country. 500 coin don spoil a lot of things for this country. Make we talk thing, we face the fact. You know, a driver dey comot here, dey wan travel, when e meet up road safety, even if e dey for speed, et cetera, e don drink, with a 500, e don already be okay. E no get a document, with 500, everything be okay. I dey try for say make we, like, we dey plead for Cameroon government, say make e look back the system wey don put am in place, because in reality, e dey help the common man wey e be you and me, because right now, when an accident occur like this, e come back for the fact wey be say most of these drivers dem, dem dey follow money, sotey dem no dey look about their own health, not to talk of the person wey dem dey carry am. Because some one you go discover am say before e dey wan go that trip, wey sometime e just come back from the other trip, and wey normally if driver comot like from Bamenda to Douala, you get for get a rest at least for a day, and then leave room make another driver go. But some driver dey wey dey comot for morning, reach for evening, and then one again comot for evening for reach for morning for Bamenda. President, sorry, make I no cut you. For that one wey you dey talk, I agree with you, but sometimes I think I don be with some agency dem, like Mundia agency, wey I don be with dem for some time. Na my people dem. I come discover am sometimes say maybe na even dem, the drivers dem, sometimes dem dey cam patron say go back. Which means Yeah, we don see am so plenty. No be only for the Mundia wey I call am, different different companies. Wey you dey come reach so, the driver come reach, e don tire, but because motor no dey, dem say go back. Lack of effective. And again, because of no job for our country, Lack of effective. Because of no job for our country, the driver get for go, because if e no go, dem go take yi. So sometimes we no fit even blame the drivers dem. Sometimes we even need for look those boss, those their patron dem, wetin wey dem dey do to those drivers, because e no easy. No be because say man no get a job, e mean say you go turn yi slave. You dey suffer yi. Because we dey see am no be only for driving, no be only for driving work. We don see am for different different companies, all other work. When dem see am say you dey give in your best, dem want for use you like a slave. Take more than. And moreover, we go plead again, as you don talk, you go touch a wonderful point for say make syndicate come in, because I believe say driver get wetin wey dem call am driver unions, and dem get a syndicate, whereby syndicate fit come in. Syndicate dey for protect drivers dem for a case like this, for make driver know yi right and which side wey e get for limit. Because actually, how we don talk, lack of effective. A position wey dem get for take two drivers, you come, the next one go, one man dey do am. And you wey you dey too gree for go am na because I no think say you dey go empty. Wey you wan go, technically, you get money for settle control wey you fit dodge one or two, you get for carry some passenger dem. That one na motivation. So you get for look around the area. I think say driver, you the worker, you get a say. You get a say. You fit say no. President, are we together? President, you are this thing for no. Na you dey talk that one. You know Cameroon very well. You talk no for some company, next man dey replace you now now. Wetin you dey talk? As you talk say no, the next person take over. That one na Cameroon for you, whether you like am or not. But so sometimes this driver dem no dey fit for talk say no, because dem dey fear say if dem talk say no, e say na that motivation wey dem dey give dem, na some dey tire. But you give the motivation, e take am, but e check again say, ah, if I no go, I don lose this job. I don see am no, my brother. I don see how dem take key for driver so dem give am for another man. Say you no dey drive again. The company dem dey outside, dem plenty wey dem dey do am so. So sometimes make we no dey blame the drivers dem. Sometimes make we look, my problem na their patron dem. Na so me I strongly believe. That one dem wey dem dey come, wey dem dey work for agency, dem go get that kind of accident. Look am very well. Na that company wey the patron don tell you say go back. So at the end of the day, Oga Ambassador, the message wey we dey pass am out na for say these proprietors dem wey dem own this agency dem, make dem employ enough effective workers dem for the job wey dem need. And again, make dem give time for their drivers dem for rest, because one, when e go, e get an accident, your car, e dey be damage. And when e be damage, and then we dey call again another powerful organ wey na the syndicate. I be sorry for make wuna understand say I be a officer for a syndicate for inside Port Zone, but then I think sometimes dem dey too wey syndicate e dey sleep, e dey wan come in when things dem don happen. So I think say make syndicate too come in, try for put powerful rules and regulations dem wey e fit to protect worker, because worker na a common somebody wey dey find yi daily bread, wey yi e dey fear for lose that bread wey e hold am. Na the reason why dem dey struggle. But while you dey struggle, to remember say the highest gift wey I don talk, I still keep to that word, wey you fit give am for your pikin, your mama, your whatever, na for go back, go work safe, come back safe. You give them a very good gift. All right, we go left driver, transport. Man, I think make we talk palava insecurity for Douala. We talk thief people dem wey we see am for inside Douala for the week. First, we go talk na this business place, microfinance house, wey dem come thief am for daytime. Na just for Besengeye e be happen na inside the week. Thief people dem enter for dey, talk for cashier, you shake, I shoot. Cashier sleep, dem carry 4 million comot. Time wey gendarme dem wan come, population instead talk for gendarme say dem don go na for Akwa Nord, wey thief people dem don go for that side for Rond-Point. So gendarme dem no be fit for catch dem. The only thing wey gendarme dem be carry am na the okada wey dem be leave am for back. Then dem take another okada man e own okada for run go. So na one of the case dem this for insecurity for Douala. So for inside the week, we get this thief people dem too wey dem be show dem for that side so for judicial police for Douala. Make we take wuna go for judicial police for Douala wey dey show another set for thief people dem for inside Douala here. Make we take wuna go for Douala, yes. Na the two thief people dem this. Last last, police people dem make investigate, sotey dem put hand for dem two. Then dem show am. The only person wey dey run na person wey dey ever drive motor. time wey Fotso e thief the motor, for seka say Fotso no sabi for drive motor, Fotso di call another person wey di drive the motor, carry go for Yaoundé. So na the one man that wey police people dem for Bonanjo now so dem di find yi with torch. Insecurity, as we don talk for Douala, Evangelist, two different case dem. Say people dem for daytime, dem come with gun, thief 4 million, go with am quiet. The one their own work na for di disturb taxi people dem. We dey so so talk. Woman wey ya boyfriend or passe passe or ya massa na taxi man, you dey see all time for house. Prayer, thank Papa God say e dey come back for house because dem dey see something for outside. And this style wey dem dey use am, wey Fotso dey use am, na say e dey go take taxi driver for hire. E promise yi plenty money. As wey dem dey turn turn, na so too e dey take the taxi go. Ambassador, wetin wey me I wan talk about that one. For me, e be very funny. Na only a taxi man wey really get langa. Even if you hire me, I go dey take na biscuit. Biscuit. If you do anything wey you don put something for inside, okay. Even wey you wan give me wetin? Wetin you wan give me? You no be taxi man. Okay, I no be taxi man, but I wan just advise. Yeah, I wan just advise some of those taxi men dem too say wuna be very careful. As Ambassador don already talk say some women dem wey their massa dem na taxi people dem, say wuna dey pray when wuna see ya massa come back, just dey thank God say ya massa don come back. Abeg, advise ya massa say, honey, as you dey go outside so, whether dem give you mimbo, which kind of thing, yaourt, which kind thing dem give you, e say no take am, because the new one wey don be outside na say dem dey put medicine for sleep for some of those things dem. As you take am, you sleep, dem take your taxi. Then number two, that Fotso guy wey e be dey do all this thing with the other, that guy, I'm telling you, if na me, na 25 years imprisonment. That one we no dey ask am, but you go surprise. I tell you, Ambassador, you go shock say after some time you go still see these people dem for outside. You see, insecurity, even like the one wey talk for the bank. For bank. Whether you like am or not, there is an insider. There is some person dey wey e know something about this inside that same company. The tori wey dem be tell me na say the three boy dem, dem be come for thief, dem be don shidon around the place for at least 2 hours. Wey dem be dey look the place. Then dem no get security. Dem enter for inside, dem no make 5 minutes, dem comot back with 4 million. Good. Now I wan ask am say, you wan tell me say that place no get security people? But you sabi, I know maybe we go talk palava security, so that time we open that chapter for security. Okay. For seka say we don see am say plenty security house dey for Cameroon. We no sabi the kind training wey dem get am. Okay, so I think I fit talk say make different companies dem wey dem don see wetin wey happen for this other one, make dem put good security for prevent make this same situation no happen again. Presido. Yeah, I think say when we talk about security and then we go, we look only about the security houses dem, like you don talk about, wey dem no get appropriate equipment dem for carry out the job. The best security, whatever you fit put am, one dem wey dem call am commando, whatever, bring uniform men dem in wey dem be armed. I mean, I think say na the advice we fit give am for some of these bank dem. And again, moreover, that person wey e be give that report, say that individuals dem, dem three, dem be dey for good 2, 3 hours. Na first suspect. Na first suspect. Yes. First man. I be sorry, I think say this enquête dey be very simple. Me, I don do safety, so e come for make say me I know which way e be when you wan carry out investigation for something wey happen. I dey try for say, you wey you shidon, you observe somebody for good 3 hours or 2 hours wey you shidon. And you even come talk. And then you no corner one or two persons say, but these people, make we find out their mission. And at the end, when dem don perform wetin wey dem be dey, you say no, dem be dey for 3 hours. That person get for go in first before dem start the struggle for get those guys. And then I think we wan come back for these people dem, as Evangelist don talk here, say langa na something wey some of these women dem wey wuna own these taxi drivers dem, like husbands dem, we dey beg wuna say make wuna give dem enough food. Make dem chop. Make dem chop before dem go work, so that when e reach for If the man e get your money. If e dey for inside house, e dey inside motor, make e no see the passenger. If the man e get your money for house, no. No, na only wicked, na only wicked, na only wicked. Driver, the truth wey e dey na say, get your money for your house. Oga Ambassador, the truth wey e dey na say, you like or not, if you buy taxi, I don own taxi for town. If you buy taxi, you put driver inside. When yi e never get yi own receipt, you patron your own no fit comot. Which means if yi get njangi for play 5,000, as the first 5,000 enter yi hand, e dey go play njangi, then come before find patron yi own receipt. At the end, if your own no flop, e go come tell you say traffic be dey, motor be spoil, this be. So which means these drivers dem dey get a lot of advantages dem, whereby e be impossible for driver wey dey work, even how dem say some dey work from 6 to 2, some from 2 to this. E be very impossible say make driver work from 6 to 2 wey no get 2,000 for give am for yi woman for chop money, unless say na driver wey be very, very greedy. So I think say, obviously, when you be driver, you carry passenger, e take yi bread. Some dem dey take bread wey dem don prepare one end wey na your own, the other one na yi own. E dey buy the own end, buy the own. Ask you say you go chop yangama, you say yes. President, you cut, sorry for cut you. The truth na say you must take am. You no must take am now. You just discipline yourself. Na you go dey tell As I don comot for outside, I no dey take, I no dey take. Trust no one. Na so Bible too talk am. E dey cut that your side give you. Then when the bread wey the man dey chop, e get all kind of thing dem for inside. Then as wey the man dey bite am, so tell dem, your spit dey comot, your spit dey comot. Saliva. I'm not moved. I no be moved by wetin I dey see. I dey tell any taxi man, no try. This thing no be na all that. I dey talk wetin happen for Mabanda some years ago, wey I know the woman. I fit still show that woman. E be dey waka sell rice. E get yi only girl pikin. When the girl pikin be go take pregnancy, e born for hospital. I think a boy or girl pikin. One day later, the mami don comot for hospital, leave this girl for hospital. As the mami go house, another aunty enter. Maybe according to wetin wey the girl talk, say e be aunty don see mami. Mami talk say e dey hospital. Na yi wey don buy milk for come give, say make e drink, make pikin body dey comot. As e give that girl that milk, wey e don already put that sleeping medicine inside. I dey talk wetin up to today, dem never see that pikin. These people dey still stay for Mabanda. I know them very well. The woman dey waka sell rice. Na so dem take am take that pikin. Langa. For me, wetin I fit talk na say the small girl langa. You no know man, e come say e be your aunty. Since wey you dey grow with your mami, e don show you say na your aunty this. E take the milk. As e drink the milk, e no make 2, 3 minutes, 4 minutes, e start sleep. That woman carry pikin go. So take today, pikin for 2 days, dem no know place wey e dey take today. Years upon years. So this insecurity for town, and we also beg even bike men dem, because for evening too, especially the one dem wey dey buy their bike wey be charlie charlie, say e be very easy for this the same group of guys dem for, na say today dem don meet up dem na how wey dem be dey for a different mission. So I think say obviously you don talk 25 years. I be sorry say 25 years no marry these people. I be don talk some year, I be don talk something for here last time say thief man yi salary na death. I be sorry. You know, we no get right for take away person yi soul, for take person yi life. But these people dem dey take away lives. If you don stay for your house or you don go for some your neighbor yi house wey these people dey come in, sotey dem wan force for take money, you see wetin wey dem be capable for do am for a family, and then you come back, you be pity, you see say dem wan knack thief man, you no pick your own stick for follow am, and then I sure say truly you never see thief man in action. So I believe say dem place wey dem dey so, their salary na say dem sentence dem for death or dem give dem life imprisonment wey dem no go come out again, because dem get a gang, dem get a team, a working team, whereby whatever one of their oath wey dem dey ever take am na say you go alone. Place wey dem dey, you say dem be dey three of dem wey dem know very well, but inside the three, how these two don dey, dem no go ever see the last man, because na a oath wey dem don take am, like you beat yi up to death, but the person dem know where e dey. So I dey struggle for make me understand. And again, place wey you go see, you wan see tomorrow, dem go dey out. And when dem dey out, wetin we dey expect? Na the thing that. Wetin you dey expect? Even you wey dey knack tori for this palava, sometime dem go find you, eh? Not to talk of me wey I dey say make dem sentence dem. So I think say make we give dem the right treatment and the right salary wey dem deserve am. Thank you. We be get some one thing we be show am for inside the week wey we try for hear now say some ngondere be talk say that man be don talk say be uncle, say e dey do business for Europe, but we show yi for week wey e say na 419 man, dem don see am for house, dem say, "Chai, uncle wey dey ever go bush come back, na the thing that e dey do." Well, anyhow, that one na just for one side. Country people dem, we enter for palava for Northwest, Southwest. We take wuna for Buea for Monday. E be be the wowoless country Sunday, as we fit put am, wey Buea e ever get am. Motor e no waka, Only people dem wey get private motor dem be dey turn turn. Okada no be dey waka. People dem be be by force for make spot. Mile 17 motor park sef sef wey dey ever be plenty busy busy, all place e be quiet for this Monday wey be pass. Na for sika palava country Sunday wey dem talk say dem don put order, commandia say no nothing e no get for waka for that side so for Buea. Now after the country Sunday wey be pass for Monday wey business people dem lock, even motor no waka, okada sef sef e be hard for see how e carry person and even other small small place dem. Tuesday we be turn back for Buea inside the week. Tuesday e be better. As wey life e turn back for Buea for Tuesday, we be enter back for Buea for see wetin wey e dey happen for Tuesday. Make we enter back for Buea for Tuesday. All thing e start waka fine for inside Buea, country people dem, for on Tuesday. Time we go back for Buea, people dem no be dey waka again with foot. Town for Buea e come, e turn back to normal. So country people dem, town for Buea e turn back to normal for inside the Buea side dey. Make we take wuna go for Buea for Tuesday, country people dem, how the town e be be back. We turn back for inside the Buea for Tuesday, the way wey town e be dey, country people dem. This one na Mile 16, wey e kam turn be na place wey anytime gun e dey hala for that side so for Mile 16, country people dem. We come back for inside studio, country people dem, make we talk palava now so for we we for this side. Well, just for sabi say Ekema Patrick Esunge wey na mayor, e don knack am for table. E be get ndongamen with people dem for that side so for Buea the week wey pass, and e don promise say this Monday wey dey come, country Sunday no go be for Buea. Any store wey na council dey for on top, any motor wey na council dey lookot am, all thing e must to be like as wey e be dey for Tuesday. President, Buea country Sunday, plenty people dem talk say the country Sunday wey happen for Buea for Monday wey pass, dem never ever see am. Even time wey dem talk say na consortium dem be dey control, or even time wey Sisiku Ayuk Tabe be dey talk, dem never ever see the kind of thing wey happen for Buea for Monday wey pass. Wetin you get for talk for inside the palava wey e don dey go only for before, for before Muea, Mile 17, Mile 18, Mile 16, gun, e don be na normal thing wey dem dey hear am all time. I think, Oga Ambassador, you don use some words say Tuesday e don better, e don better. Make we no pretend for say that side e dey better. No one day. When I talk say e better, comparing to Monday. Monday, no nothing no be dey. Yeah. Na thing I dey try for talk. Yeah. So I dey try for beg say that our side, that side, for real, government really get for get a look onto this problem, because the more this problem e dey persist, the more e dey cause more harm, not only for government, but for yi people. So I think say if your skin, your whole body dey correct, and then only your one finger e dey pain, at the end of the day, you no well. So make we no look because these people dem na the minority for inside the country, whereby whatever wey dey for dey, because the highest population be okay, make we think say the country be okay. I think say na right time, and I think say government get all technicalities, be well trained, get all instrument, all material, everything in place for say e fit put peace and for say e fit bring back order for this town, the how wey e be don be. So I think say obviously we no feel like, dem talk say a hungry man. Person wey hungry dey. Yes, is an angry man. That's man wey hungry dey knack yi plenty. Na man wey you dey look yi face all time. Yi face, na that's what tire me dey tire. So I think say the only thing wey you fit do for that kind person na say you give yi chop, and then you stand up, you say you look yi face, you go see some smile wey you no be don ever imagine am say this man fit smile. Because some people dem dey wey we dey look dem for this world, we think say na people wey dem no dey ever smile, but dem get a point wey if you touch dem, dem go give you that smile. So I think say for these regions dem, two wrongs can never be right, which means you wrong me, I wrong you. We wan try say we wan drag rope. When Oga Mayor talk say no, lie lie to lie lie, which means e dey try for knack hand for table, and then when the population, an individual, despite your position, despite the cap wey you put am for head, you no fit ever fight against the public. I think say that one we get for take am very clear. If you be an individual wey a group of people dem don stand talk say no, we want say make this be so. Even if you be a leader at a certain, me I be a leader at a certain moment, even my own decision wey I get am, I dey go out of my decision for join dem so that make we see. And na only the way that wey you fit do for say you really bring out wetin wey e be. But I think say for this struggle, innocent souls dem dey die every day. The ones dem wey dem dey call dem say dem be fighters, etc. Those guys dem, from wetin wey I don get am like information, you dey shoot dem, bullet no dey enter. But innocent souls dem dey die every day. Who dey fight against who? I think say at the end of the day, if we fit bring out which country dey fight against who country or who dey fight against who, we go see say this problem na in between we wey we get for sit indoors, because any problem, dem say all problem inside house, na roof dey cover am. So I think say the only person wey fit call make dem sit indoors for arrange this problem na Oga Paul Biya. E call into order, dem sit and dem go bring a very good concrete agreement on this. But rest assured say since from day one wey this problem don start, we don dey knack tori here and there. E never ever go for this zone dem. All right, Evangelist, you sef sef, you be business person, even as wey you sabi book for God plenty. You be business person, you be one of the people dem too wey dey hear hot, even though you dey for Douala. Yeah, okay, yeah, Ambassador, I think when me I be dey grow, because I grow na for Southwest, I big for dey, for a village, Bois Bakundu, wey dem be even attack and burn houses dem for dey. And one mami born na my place, na dey wey dem born me, na dey wey I grow, na dey wey I big. The mami born inside house wey I know, no be say I hear. When we be dey grow, we no be know anything about war. When I hear war, I dey only hear Central Africa. I dey hear peace no dey Nigeria, peace no dey. I don start see the same thing for inside our own country. Now, time wey the thing be start, dem be think say e go end na only around Mamfe, e go end na only around Kumbo. Na im that don start come sotey e don be for Buea now. Na 2 years this, dem no dey talk anything. If truly, truly, we the Southwesterners and the Northwesterners we be really be people dem for inside this country, make we be sincere, dem no for don intervene. If this thing be dey happen, make we just try for see say if this thing be dey happen na for another region for inside Cameroon here, dem no for don try for see say make dem solve the matter? Na my question dem that wey I dey ask am. Na the question I dey ask am. But this thing don already be now for Northwest and Southwest for 2 years. People dem no fit solve the matter. Dem no fit look into the thing. The mayor dey wake up, dey talk say e don knack table for chair say any place. I wan ask am say, you go go force man for move yi for house for come open store? Never. And number two, even if na council their store, even if the whole people dem close the store, you come lock am, lock am, lock am, e go affect the economy for the Buea Council. So no be na things dem that wey get for take am for say dem wan frighten people or for intimidate people make dem go for road. Make dem look into the solution. Make dem look into the solution. It's our country, but let them look into the solution. The people are suffering, and this thing dey affect the economy, and e dey affect even Douala as I dey talk for you right now. All our brother dem dey comot for Northwest, Southwest, come buy. When we bring cargo from ship, dem bring am here. Dem dey comot, dem come buy. Dem no dey come again. You wan buy am go sell am for who? All man dey for inside bush. Who be believe say dem fit come shoot gun for Mile 17? No man no be believe am. No man, no be na go e dey go so. If dem no stop this thing, I tell you, listen, I no dey talk because say I dey fear something. If dem no stop this thing quickly, my brother, dem give we 1 year again, wuna go hear na different thing for this country. So we dey pray, we don dey put am for prayer, but prayer without action is useless. So we fit dey pray, but when the main leaders dem wey dem dey there, wey dem get for adjust these things, for dem for come out and adjust it, no be na matter for dey provoke people dem. Look that kind talk wey dem say mayor dey talk, e dey provoke, na provocation. Say dem go take their stores, dem go take any taxi wey dey under dem. That one e no make any sense. E no make any sense. Dem get to look how dem need to solve this situation. Cameroon is our country, but let them look into this situation and hear the cry of the people. Then dem try for solve the matter. Now, Evangelist, as wey dey talk say dem get for Monday or inside this week, Minister for Territorial Administration, Atanga Nji, dem don talk say dem go enter for inside ground. Dem be don dey join money since. Ambassador, sorry. No, no, no. Ambassador, listen. Ambassador. Be very sorry, Ambassador. Ambassador. If dem wan enter for ground, I hear as e talk am. We dey follow yi. We dey follow the news from wetin wey dey talk. I dey always watch Equinoxe. E say this week dem dey enter, which is for Monday, for dey help the people dem wey dem dey in. No be bad thing. You hear wetin I dey talk? No be bad thing. But my problem na say, if you go give dem that chop dem chop, e go bring peace? Na one thing that I dey ask am. E go bring peace? Meanwhile, all the Because me, I dey tell my own people dem say, listen, if you dey watch me right now, you dey for Southwest, you dey for Northwest, when dem bring the chop, dem bring the money, take the money, chop am, take the chop, chop am. Na our money. You dey hear wetin I dey talk? Na our money, chop am. But even if dem chop am, e go bring peace? That is a problem. And moreover, the government know wetin wey e get for target am, make this problem finish. Evangelist, and I think moreover, the same person, the minister wey dey wan go in now, na the same person wey talk yesterday say none of these regions dem no get problem. So e dey go in now for go settle wetin? E be don come give a report say no problem no dey, right? And then I wan ask a question. Last time the whole peace plan go round, e dey wan go in now for who? And one, you dey come in for start on a negotiation or whatever for give or do, the leaders dem, e go come talk with who? With the truck pushers, the bike riders dem wey dem dey for street? Dem don lock in the leaders dem wey na dem get for sit, make dem discuss these things. Make dem liberate those people dem, dem sit, dem go, dem come to dialogue, as I don talk, indoors. That day wey dem be dey talk with a minister of communication, e boldly talk am for dey say, no be say dem tell me, I dey listen am because I dey follow news well well. Na my country. E talk for dey very openly say dem wan dialogue with who? With who? Na so e talk. E say because first of all, the people dem wey dem call themselves leaders, leaders, struggle leaders. Yes, struggle leaders, dem dey separated. I hear this from the mouth of the minister, our Pa Atanga Nji. I hear am from yi mop wey e talk say wetin? E say for dem for go out na small thing, because now dem be aware say the people wey dem dey still fight against the government na just some small pockets. That means dem already know places wey dem dey. These things, all those kind of words, they are provocation words. And if dem know, dem go pick dem out. If dem know say, because the thing dey surprise me say how minister go talk say they are just pockets of rebels or criminals or secessionists or whatsoever they call them. E say they are just pockets. That means wuna know the place wey dem dey. Then why wuna no go pick dem? Then wuna dey leave am make innocent people dey die. Look wetin dey happen now for Buea. Make I tell you the truth, some of those big people, dem no dey sleep for Buea again. Dem dey run come na this Douala, according to information wey people dey hear for ground. The earlier they solve this thing, it will be better for us, the Cameroonians. No, but me sef, I dey number one wey, make me I be sincere. I no dey me against the government. I no dey against wetin wey dem dey do. I no dey against what the other people, wetin wey do na say I stand for the middle for talk say make dem make peace, make our country be back the way wey our country be. E dey affect people dem, even for Douala here, e dey affect people dem. E dey affect people dem. You dey sleep, you no know how your family dey for the next upcoming minute. At any given moment, you hear say gunshot. You no just understand the program. You no know which time dem dey attack which town and how dem dey come and where dem dey come from. So the truth how we don talk, if dem don know where these guys dem dey, why dem no dey go move? Make dem go move dem so that make peace be for once and for all. Mile 16 people no dey sleep down here. Gun. I dey pass for Mile 16 the other day wey I be comot for church wey dem be invite me, me I come sing for there. As I be dey come back for Mile 16, dem dey check our ID card. I mean Mile 16 for that place wey that bridge dey. Yes. Wey that field dey, I no know how dem call am, so Baptist church dey for that field. Yeah, na Mile 16, na Bolifamba. Ah, Bolifamba. That, you say Catholic Church? Yeah, that, no, Baptist Church. Baptist Church. Yeah, that field, that big big field. Na Mile 16. Good. Yeah. I dey tell you say for dey, for my first time since wey I dey grow for this country, dem born me for here, I grow for here. Dem never check me ID card for that place. That day we get for go down for motor for dem for check ID card. And when you no get ID card, already you are a suspect. Na yi wey the other day Agbon Bala be dey talk say dem don carry so many of dem go Yaoundé. 18? Dem 18. 18 of dem go Yaoundé. I dey tell you na true. If you wan look am very carefully, some of dem na because dem no be get ID card. No. I be dey wey I see am how dem move person wey no get ID card. Dem say make e shidon for down. And the boy be dey comot na for Mile 17 for go down for Mutengene. Wey na normal thing wey we be dey travel first time, no man no be dey even check ID card. We get for understand say for sake of security. Yes, I no dey encourage people make dem waka like that. But wetin I dey talk na say, just as dem dey check the ID card, my brother, I say make I look by my left. I see police wey dem don wear their things dem, protection. But dem dey prepare. Yeah, wey dem dey prepare. That means as wuna dey talk for here, dem no dey look wuna. Dem dey look na just that bush. How long dem go continue for look the bush? How long? Buea don be na the one wey dem dey, mami dem no fit sleep. All that people dem for that area, dem no sleep again for house. And they are fighting against who? Gunshot, gunshot. And they are fighting against who? That's my main problem. I say they are fighting against who? They call us, they call the Southwesterners. Na dem be our security men. They call the Southwesterners and the Northwesterners Cameroonians, which is true. They call we Cameroonians. But we dey still fight against them. I think say, Oga Ambassador, I get my ID for prove say I be a Cameroonian and I be a proud Cameroonian. But then, coming to fight me, you dey fight against who? Yeah. These people dem wey dey fight against we, na dem be our security men. But dem dey kill the security men dem. Yes. Who dem dey kill dem then? Me, I no get no arm. I go kill dem how? Make me I be sincere. I dey against killing of the security. Burn too. Yes, yeah, and for burning of houses, burning of schools, it is not good. But who are burning those? Okay, like for example, the other day I dey hear say a group of people don cut a big pole wey na e dey give light for Kumba. Dem don cut am for down. Then the second one wey I hear na say dem don decide say cocoa no go comot Southwest again come for Littoral. Na yi wey me I reason am with dem say, I wan tell dem say if wuna stop make cocoa no comot for Southwest come Littoral, e go dey affect na our mami and papa dem. Why? Because Southwest no get seaport wey dem dey go do exportation. So which means those people wey dem dey buy the cocoa, dem dey buy that cocoa for bring am for Douala so that dem fit import am. So if wuna say wuna go stop cocoa, wuna wan sell am for who? Wuna wan sell the cocoa for who dem? So I beg wuna, we no get for dey reason that kind way. Okay. We no get for dey reason that kind way. All right. E be be na hot one for this side so, country people dem. We dey thank all wuna wey wuna shidon for here. If wuna miss am, we go bring tori. E go turn back for 8:30 for Sunday for morning time, country people dem. We dey so so talk happy born day for you, Bonga Bambot Serena Margaret, 13 years today. Evangelist, thank you so much. Ambassador, na me I go thank you because I love this our country so much, and as an evangelist, I don dey pray for this country, and I wan say I be very grateful for the invite wey you invite me. Thank you very much. We dey throway people dem sef sef for that side for Bonaberi for one for the road. I sabi say bottle dance go be even as we country e dey happen. Na say light no dey Bonaberi. Okay. For some section for Bonaberi, yeah. Last talk for this morning afternoon. I think say today, I think all wetin wey we don knack am like tori for here, make we no take am for granted. We dey knack that tori na for helep our country people for outside, for say dem fit bring something out of wetin wey we dey come knack am for here for see say country go fine. How wey Ambassador don talk for one for the road, whether light dey or e no dey, bottle dance na life. And I sure say we all we go meet up for there, and any person make e put the shaking, shaking. Nothing no dey say we dey want for talk for here because we dey take a side, we dey na say we fix country. All right. So thank you for inviting us here. So, country people dem, we wan say big thank you. Na for seka wuna wey we dey for here. We wan thank Innocent Abega, we wan thank Francis Boyom and Nadine Ngwafo wey dey helep for say make wuna see we. If you miss anyone for morning time for 8:30 for Sunday, you fit so so look am. Ambassador, if God love am, sotey for Monday for same time. Wuna hold am tight. 2 for Limbe, wey this motor e tumbleside enter for inside some water wey e dey waka for that side for Mile 2. Tori wey enter for we ear for this accident na say wetin? Dey say the man e be dey drive, no person no sabi wetin wey be dey pass for inside the man e mind, but dey talk too say the man e no be don be na person too wey be don drink. No man no be sabi wetin wey pass. Dey only come meet up the motor wey the motor e don tumbleside fall for inside that water so wuna dey see am for that bridge. The good thing for inside this accident na say wetin? As wey the motor fall enter for inside the bridge, country people dem, no nothing, I say no nothing e no happen with the man. Na the man sef sef e comot inside that motor, e carry yi self go for Mile 1 Hospital for Limbe. E go lookot yi skin, e come back, e come join people dem wey dem be tanap for bridge, dey look the motor for inside water. E look the motor, then e sef sef take yi okada, e go. No man e never fit for talk wetin wey e pass for this accident wey e happen, but sabi say the man sef sef e no die. Na the kind one wey I talk say God sef sef e put yi hand for inside. For seka that one, I go turn for you, Ben Best Evangelist. When we see the kind accident, e hard before you hear say person e comot, e no die. E sef sef carry yi foot go for hospital, then e come stand up, e dey look people dem wey dem dey look yi motor for down. Yeah, Ambassador, I think say na God yi hand be really be for that man, because if you look the level for the bridge wey the motor fall, you go discover am say na place wey something be get for happen. So I wan just tell that man say make e know say God yi hand dey for yi life, because if God yi hand no be for yi life, I think say e for be na different story. And the second thing I wan add am na say if you look the bridge very well, as we dey watch am, if you look the bridge very well, I no dey see that protections wey dem ever put am for bridge. Maybe the man be dey worry about the family, because you know wetin dey happen for our country now. We no know. Maybe e be dey be worried for one thing to another. But if those protection dem be be for bridge, I think e for even help for save the man and save the car, because e don go hospital, spend some money too now. So we thank God say e be safe. And the woman wey e marry that man, I beg, you need for thank God. And the pikin dem too, dem really need for create some time, go for church, tell God say thank you. President for Ngemba people dem for Douala, I wan ask you this kind accident. I no go ask you the same question wey I don ask yi, whether na Papa God yi hand or no na yi. But you check say wetin fit dey pass for inside that man yi mind time wey the accident happen. Dem say dem no be sure say na mimbo, and dem no sure say e be over waka with speed. Dem no know wetin e be dey pass. You feel say na problem for house, na palava dem for house wey e be dey pass for yi mind, or na some other kind thing dem? Oga Ambassador, for wetin wey me I fit talk regarding this accident, if you look well, I think say, like how our brother don earlier talk, most of the times when we get accident, the first thing na say make we look wetin be the root cause. Because if we no fit eradicate the root cause, tomorrow again we go still come back. E be very normal say we fit get accident, but e depend the type of accident dem. Like this man, if we look very well, yi mind no be be set for where e dey go, might be one or two things. E fit equally no be might be alcohol, but sleep na another thing. Because normally, this one go make say make we all, we try for take a lesson. Say even if you wan travel, whatever be the short distance, get enough rest. Because if you get enough rest, you be sure for where you dey go. But now we dey say e be comot alone, what if e be dey with the family? So I think say the root cause, like how we don see the bridge, if dem fit like try for say dem fit put these protections for that bridge, e go be good, especially for the upcoming days. And we people dem wey we get driver license dem, wey we be authorized for drive for inside the town, we get for make sure say we follow the rules and regulation, and then the signs dem. You look sometime, maybe, I no know if that man be new for the road or not. Sometime e no be dey follow the signs dem, or maybe the signs dem no be of existence. Because for road, as you dey waka at any given moment, even if bridge no get the handles dem, you go know say at this given moment for this side where you see signboard say a bridge dey for front and at this number of kilometers. And by that, if you already know that one, you go know how you go reduce your speed before you approach. But I think say might be e no be follow signs dem, or might be e no be dey. And then again, with the bridge wey e no be be the best, and then again, e no get enough rest. So if you gather all this one, e get right for find himself for there. But thank God say e no die, because the highest gift wey man fit give am for yi family na for go work safe, come back safe. Na the highest gift. All right, another accident wey we be get am for inside the week na one wey happen for road for Mbouda, na for West Region, for village wey dem call am say Kumbu. E dey for that side so for Mbouda side. The one na 70-seater VIP motor for some company for this side, Amu Mezam, na yi wey e kill two family people dem one time for ground. According to wetin wey we hear, dem be dey dem three on top okada and dem carry swine for back, wey e dey so dem be dey go their own side. Dem be dey too for on top speed for their okada. We be get for road. I no fit forget When I dey travel go Bamenda sometimes, dem be get around for night, these people dem wey dem dey take care for road, how people dem dey drive. You know the big name, how dem dey call dem. So those road safety people dem, dem be get something wey dem be dey call am like bolobolo. When dem give you that thing, you go blow am. When you don tire, dem dey know. When you don drink, dem dey know. But now, our government no dey put all these things in place again. How 32 people no go die? How driver no go sleep? Driver don tire. Most of dem na pikin dem dey go holiday. You see am? Just imagine how many families wey dem go dey cry. So we need to really encourage that one, but we pray say make government also look into that thing. Make dem try again for bring up that thing, because that thing be really help that time. When dem come say dem give you driver, you pump am, through that thing dem dey know say you don tire, dem dey know say you don drink. E be dey help, but we no dey see am again now. So if dem fit look inside that particular issue, I will be very happy. You no check say Presido say the road sef sef e be big problem, because people dey complain say that road wey that accident happen na really small road, then the road sef sef no fit dey smooth. I think some musician actually don too sing say "La route ne tue pas, mais c'est nous qui tuons," which means road no dey kill. Even if road be worse how, I think for our different villages dem, we don see very bad road wey drivers dem, the clando drivers dem, dey carry passengers sotey even get some other one wey dem call am say na pikin driver for yi corner, wey dey put am that so for corner driver side door, lock am, but e dey still go reach safe. I wan try for say for real, as our brother don talk, we get a lot of negligence for this country. 500 coin don spoil a lot of things for this country. Make we talk thing, we face the fact. You know, a driver wey comot here, dey wan travel, when e meet up road safety, even if e dey for speed, et cetera, e don drink, with a 500, e don already be okay. E no get a document, with 500, everything be okay. I dey try for say make we, like, we dey plead for Cameroon government say make e look back the system wey don put am in place, because in reality, e dey help the common man wey e be you and me, because right now, when an accident occur like this, e come back for the fact wey be say most of these drivers dem, dem dey follow money sotey dem no dey look about their own health, not to talk of the person wey dem dey carry am. Because some one you go discover am say before e dey wan go that trip, wey sometime e just come back from the other trip, and wey normally if driver comot like from Bamenda to Douala, you get for get a rest at least for a day, and then leave room make another driver go. But some driver dey wey dey comot for morning, reach for evening, and then one again comot for evening for reach for morning for Bamenda. President, sorry, make I no cut you. For that one wey you dey talk, I agree with you, but sometimes I think I don be with some agency dem, like Mundia agency, wey I don be with dem for some time. Na my people dem. I come discover am sometimes say maybe na even dem, the drivers dem, sometimes dem dey come patron say go back. Which means Yeah, we don see am, we don see am so plenty. No be only for the Mundia wey I call am, different different companies. Wey you dey come reach so, the driver come reach, e don tire, but because motor no dey, dem say go back. Lack of effective. And again, because of no job for our country, Lack of effective. Because of no job for our country, the driver get for go, because if e no go, dem go take yi. So sometimes we no fit even blame the drivers dem. Sometimes we even need for look those boss, those their patron dem, wetin wey dem dey do to those drivers, because e no easy. No be because say man no get a job, e mean say you go turn yi slave. You dey suffer yi. Because we dey see am, no be only for driving, no be only for driving work. We don see am for different different companies. All other work. When dem see am say you dey give in your best, dem want for use you like a slave. Take more than. And moreover, we will plead again, as you don talk, you go touch a wonderful point for say make syndicate come in, because I believe say driver get wetin wey dem call am driver unions, and dem get a syndicate, whereby syndicate fit come in. Syndicate dey for protect drivers dem for a case like this, for make driver know yi right and which side wey e get for limit. Because actually, how we don talk, lack of effective. A position wey dem get for take two drivers, you come, the next one go, one man dey do am. And you wey you dey too gree for go am na because I no think say you dey go empty. Wey you wan go, technically, you get money for set control wey you fit dodge one or two, you get for carry some passenger dem. That one na motivation. So you get for look around the area. I think say driver, you the worker, you get a say. You get a say. You fit say no. President, are we together? President, you are this thing for no. Na you dey talk that one. You know Cameroon very well. You talk no for some company, next man dey replace you now. Wetin you dey talk? As you talk say no, the next person take over. That one na Cameroon for you, whether you like am or not. But so sometimes this driver dem no dey fit for talk say no, because dem dey fear say if dem talk say no, e say na that motivation wey dem dey give dem, na some dey tire. But you give the motivation, e take am, but e check again say, ah, if I no go, I don lose this job. I don see am no, my brother. I don see how dem take key for driver, so dem give am for another man. Say you, you no dey drive again. The company dem dey outside, dey plenty wey dem dey do am so. So sometimes make we no dey blame the drivers dem. Sometimes make we look, my problem na their patron dem. Na so me I strongly believe. That one dem wey dem dey come, wey dem dey work for agency, dem go get that kind of accident. Look am very well. Na that company wey the patron don tell you say go back. So at the end of the day, Oga Ambassador, the message wey we dey pass am out na for say these proprietors dem wey dem own this agency dem, make dem employ enough effective workers dem for the job wey dem need. And again, make dem give time for their drivers dem for rest, because one, when e go, e get an accident, your car, e dey be damage. And when e be damage, and then we dey call again another powerful organ wey na the syndicate. I be sorry for make wuna understand say I be a officer for a syndicate for inside Port Zone, but then I think sometimes dem dey too wey syndicate e dey sleep, e dey wan come in when na when things dem don happen. So I think say make syndicate too come in, try for put powerful rules and regulations dem wey e fit to protect worker, because worker na a common somebody wey e dey find yi daily bread, wey yi e dey fear for lose that bread wey e hold am. Na the reason why dem dey struggle. But while you dey struggle, to remember say the highest gift wey I don talk, I still keep to that word, wey you fit give am for your pikin, your mama, your whatever, na for go back, go work safe, come back safe. You give them a very good gift. All right, we go left driver, transport. Make we talk palava insecurity for Douala. We talk thief people dem wey we see am for inside Douala for the week. First, we go talk na this business place, microfinance house, wey dem come thief am for daytime. Na just for Bessengue here e be happen na inside the week. Thief people dem enter for there, talk for cashier, you shake, I shoot. Cashier sleep, dem carry 4 million comot. Time wey gendarme dem wan come, population instead talk for gendarme say dem don go na for Akwa Nord, wey thief people dem don go for that side for Rond-Point. So gendarme dem no be fit for catch dem. The only thing wey gendarme dem be carry am na the okada wey dem be left am for back. Then dem take another okada man e own okada for run go. So na one of the case dem this for insecurity for Douala. So for inside the week, we get this thief people dem too wey dem be show dem for that side so for judicial police for Douala. Make we take wuna go for judicial police for Douala wey dey show another set for thief people dem for inside Douala here. Make we take wuna go for Douala. Yes, na the two thief people dem this. Last last, police people dem make investigate, sotey dem put hand for dem two. Then dem show am. The only person wey dey run na person wey dey ever drive motor. Time wey Fotso e thief the motor, for seka say Fotso no sabi for drive motor, Fotso dey call another person wey dey drive the motor, carry go for Yaoundé. So na the one man that wey police people dem for Bonanjo now so dem dey find yi with torch. Insecurity, as we don talk for Douala, Evangelist, two different cases dem. Thief people dem for daytime, dem come with gun, thief 4 million, go with am quiet. The one their own work na for dey disturb taxi people dem. We dey so so talk. Woman wey your boyfriend or passe passe or your massa na taxi man, you dey see all time for house. Prayer, thank Papa God say e dey come back for house, because dem dey see something for outside. And this style wey dem dey use am, wey Fotso dey use am, na say e dey go take taxi driver for hire. E promise yi plenty money. As wey dem dey turn turn, na so too e dey take the taxi go. Ambassador, wetin me I wan talk about that one. For me, e be very funny. Na only a taxi man wey really get langa. Even if you hire me, I go dey take na biscuit. Biscuit. If you do anything wey you don put something for inside, okay. Even wey you wan give me wetin? Wetin you wan give me? You no be taxi man. Okay, I no be taxi man, but I wan just advise. Yeah, I wan just advise some of those taxi men dem too say wuna be very careful. As Ambassador don already talk say some women dem wey their massa dem na taxi people dem, say wuna dey pray when wuna see your massa come back, just dey thank God say your massa don come back. Abeg, advise your massa say, honey, as you dey go outside so, whether dem give you mimbo, which kind of thing, yaourt, Which kind thing dem give you? E say no take am, because the new one wey don be outside na say dem dey put medicine for sleep for some of those things dem. As you take am, you sleep, dem take your taxi. Then number two, that Foso guy wey e be dey do all this thing with the other, that guy, I'm telling you, if na me, na 25 years imprisonment. That one we no dey ask am, but you go surprise. I tell you, Ambassador, you go shock say after some time you go still see these people dem for outside. You see, insecurity, even like the one wey talk for the bank. For bank. Whether you like am or not, there is an insider. There is some person dey wey e know something about this inside that same company. The tori wey dem be tell me na say the three boy dem, dem be come for thief, dem be don shidon around the place for at least 2 hours. Wey dem be dey look the place. Then dem no get security. Dem enter for inside, dem no make 5 minutes, dem comot back with 4 million. Good. Me I wan ask am say, you wan tell me say that place no get security people? But you sabi, I know maybe we go talk palava security, so that time we open that chapter for security. Okay. For seka say we don see am say plenty security house dey for Cameroon. We no sabi the kind training wey dem get am. Okay, so I think I fit talk say make different companies dem wey dem don see wetin wey happen for this other one, make dem put good security for prevent make this same situation no happen again. Presido. Yeah, I think say when we talk about security and then we go, we look only about the security houses dem, like you don talk about, wey dem no get appropriate equipment dem for carry out the job. The best security, whatever you fit put am, one dem wey dem call am commando, whatever, bring uniform men dem in wey dem be armed. I mean, I think say na the advice we fit give am for some of these bank dem. And again, moreover, that person wey e be give that report, say that individuals dem, dem three, dem be dey for good 2, 3 hours. Na first suspect. Na first suspect. Yes. First man. Sorry, I think say this enquête dey be very simple. Me, I don do safety, so e come for make say me I know which way e be when you wan carry out investigation for something wey happen. I dey try for say, you wey you shidon, you observe somebody for good 3 hours or 2 hours wey you shidon. Even can't talk. And then you no corner one or two persons say, but these people, make we find out their mission. And at the end, when dem don perform wetin wey dem be dey, you say no, dem be dey for 3 hours. That person get for go in first before dem start the struggle for get those guys. And then I think we wan come back for these people dem, as evangelist don talk here, say langa na something wey some of these women dem wey wuna own these taxi drivers dem, like husbands dem, we dey beg wuna say make wuna give dem enough food. Make dem chop. Make dem chop before dem go work, so that when e reach for If the man e get chop money. If e dey for inside house, e dey inside motor, make e no see yi passenger. If the man e get chop money for house, no, no, na only wicked, na only wicked, na only wicked. Driver, the truth wey e dey na say, chop money for your house. Oga Ambassador, the truth wey e dey na say, you like or not, if you buy taxi, I don own taxi for town. If you buy taxi, you put driver inside. When yi e never get yi own receipt, you patron, your own no fit comot. Which means if yi get njangi for play 5,000, as the first 5,000 enter yi hand, e dey go play njangi, then come before find patron yi own receipt. At the end, if your own no flop, e go come tell you say traffic be dey, motor be spoil, this be. So which means these drivers dem dey get a lot of advantages dem, whereby e be impossible for driver wey dey work, even how dem say some dey work from 6 to 2, some from 2 to this. E be very impossible say make driver work from 6 to 2 wey no get 2,000 for give am for yi woman for chop money, unless say na driver wey be very, very greedy. So I think say, obviously, when you be driver, you carry passenger, e take yi bread. Some dem dey take bread wey dem don prepare one end wey na your own, the other one na your own. E dey buy the own end, buy the own. Ask you say you go chop langa man, you say yes. President, you cut, sorry for cut. The truth na say you must take am. You no must take am now. You just discipline yourself. As I don comot for outside, I no dey take, I no dey take. Trust no one. Na so Bible too talk am. E dey cut that your side give you. Then when the bread wey the man dey chop, e get all kind of thing dem for inside. Then as wey the man dey bite am, so tell dem, ah, spit dey comot, spit dey comot. Saliva. I'm not moved. I no be moved by wetin I dey see. I dey tell any taxi man, no try. This thing no be na all that. I dey talk wetin happen for Mabanda some years ago, wey I know the woman. I fit still show that woman. E be dey waka sell rice. E get yi only girl pikin. When the girl pikin be go take pregnancy, e born for hospital. I think a boy or girl pikin. One day later, The mami don comot for hospital, leave this girl for hospital. As the mami go house, another aunty enter, maybe according to wetin wey the girl talk, say e be aunty don see mami, mami talk say e dey hospital. Na yi wey don buy milk for kam give say make e drink, make pikin bobby dey comot. As e give that girl that milk, wey e don already put that sleeping medicine inside. I dey talk wait, wait, up to today, dem never see that pikin. These people dey still stay for Mabanda. I know them very well. The woman dey waka sell rice. Na so dem take am take that pikin. Langa! For me, wetin I fit talk na say the small girl langa. You no know man, e kam say e be your aunty. Since wey you dey grow with your mami, e don show you say na your aunty this. E take the milk. As e drink the milk, e no make 2, 3 minutes, 4 minutes, e start sleep. That woman carry pikin go. Sotey today, pikin for 2 days, dem no know place wey e dey sotey today. Years upon years. So this insecurity for town, and we also beg even bike men dem, because for evening too, especially the one dem wey dey buy their bike wey be Charlie Charlie, say e be very easy for this the same group of guys dem for na say today dem don meet up dem na how wey dem be dey for a different mission. So I think say obviously you don talk 25 years. I be sorry say 25 years no merit these people. I be don talk some year, I be don talk something for here last time say thief man yi salary na death. I be sorry. You know, we no get right for take away person yi soul, for take person yi life. But these people dem dey take away lives. If you don stay for your house or you don go for some your neighbor yi house wey these people dey come in, sotey dem wan force for take money, you see wetin wey dem be capable for do am for a family, and then you come back, you be pity, you see say dem wan knack thief man, you no pick your own stick for follow am, and then I sure say truly you never see thief man in action. So I believe say dem place wey dem dey so, their salary na say dem sentence dem for death or dem give dem life imprisonment wey dem no go come out again, because dem get a gang, dem get a team, a working team, whereby whatever one of their oath wey dem dey ever take am na say you go alone. Place wey dem dey, you say dem be dey three of dem wey dem know very well, but inside the three, how these two don dey, dem no go ever see the last man, because na a oath wey dem don take am. Like you beat yi up to death, but the person dem know where e dey. So I dey struggle for make we understand. And again, place wey you go see, you wan see tomorrow, dem go dey out. And when dem dey out, wetin we dey expect? Na the thing that. Wetin you dey expect? Even you wey dey knack tori for this palava, sometime dem go find you, eh? Not to talk of me wey I dey say make dem sentence dem. So I think say make we give dem the right treatment and the right salary wey dem deserve am. Thank you. We be get some one thing we be show am for inside the week wey we try for hear now say some ngondere be talk say that man be don talk say be uncles. As wey dem dey come, dem no even look for front. Dem be see VIP motor too, 70 seater, e dey come wey no be dey, dem too dey jam. And normal normal, two thing dem, dem no fit jam wey dem no dey equal. Then one person e no hear bad. Two people dem, all dem man pikin for inside one family, dem die. One person dem be talk say dey for hospital. Wuna sabi say soso dey ask me wusai the shrine, wetin happen with the shrine wey be dey for back okada. I no sabi wetin happen with the shrine wey be dey for back okada, but two people dem die for that accident. Now that one we fit talk say na carelessness. People dem dey waka for highway wey the road e no fit over big, dem dey run for speed. Another man too dey come with his speed. And you say dem be dey three of dem? Dem be dey three on top that okada plus shrine, wey na number 4 man that. I think actually this one na the highest constat wey even to the least blind man fit easily make the constat. Wetin I mean, I think say actually if we look well, the problem na wetin? Shrine no be made for climb on top bike and then for waka for tar. Na one case that, because shrine na an animal wey at any given moment e fit might be wan jump or e wan, you know, so you no fit control shrine despite the way wey you tie am very well. And then again, you carry two person plus the driver, which means on top of that bike you get four overload. Whatever be the case, I think the bike man, e no be fit like really get a good stability in wey be get a case like that one. And again, for highway, we know very well say for highway, whatever person wey own a car, when e don reach for highway, e get that tendency for ever dey give speed, even if you no fit run. So I think say obviously e dey serve a lesson for plenty. I no go talk say people wey dey own shrine, but I think say for we all, say e no be normal for carry animal, especially on top bike. E be better even for a car wey you fit like lock am in and then you go. And again, for the driver wey be dey for bus and these agencies dem, say make dem too, because two wrongs can never be right. The worst one wey dey na say we get people wey dem don lost their soul. But I remember very well when we be go driving school, dem be teach we say even if you dey for high speed wey you don carry, you say 70 seater, right? 70 seater, VIP. Considering say e be carry 70 passengers. For driving school, the law show say you better save the life of that 70, and then you take away even na your wife and children wey dem wan cross road, even though e be difficult. Yeah. So we just consider say e be struggle for save the life of that 70 people before e kill those people dem. Because if not, might be for wan dodge dem, 70 people dey finish. And then 70 people dey finish. So I think say we fit give small chapeau for the driver, but no be because e don kill, but for say e don save the life of 70 people. Thank you. Well, anyhow, Evangelist, this palava for accident, we go surely turn back for you, President for Ngemba. But yesterday, another wowo accident be happen wey 32 people dem, all dem dey confirm dem die inside one motor for road for that side so for Ntundu, na for that side for Bafia, according to wetin wey happen. This one na one accident wey e take two people dem life. The other one, dem say driver be dey sleep. Dem say road wey dem dey pass e small and road too e no fine. Motor fall enter for inside some valley. 32 people dem dey die. Now, wetin you get for talk for this kind of accident dem? We go come back for you, President, make we talk that accident too. Okay, Ambassador, I think as President don already talk, first I wan start with the one dem wey dem say dem carried swine. We call am for yi name, swine, as we dey call am for Pidgin. So wey dem carry swine for back okada, then e carry the driver, the man wey dey ride the bike, and another two. Na part of greed. That means I no want for talk the area wey the people comot, because that one na really greediness. I believe say if dem be pay taxi, or you wan tell me say na for good wrong. E fit be the person wey be get okada, all dem so na one family, the three people. Yes, na so e dey surely be. But the problem na say e be get wetin e be get for do na say dem put the swine, dem take maybe two of the brother. If you wan take that bike go for place wey dem wan go, dem find taxi. Well, highest dem for pay, so that dem go the next village, dem for pay highest na 2,000 or 3,000. But greed, because e dey check say if e move that 1,000, e wan put the swine for inside motor. E go, if e take that 1,000 put fuel for that okada, e carry e brother, carry e brother e pikin, carry himself, then dem go for the next village. But look wetin e don cause dem now. The whole family finish. And I think say for say make I no cut you, e be dey go sometime for how the tradition show, e be dey go na for die with that swine. So e give an opportunity say tomorrow again another swine go come for yi come die. You see, so for me, I really call that one, I no know how dem call greed for, na big neck. Na big neck. Na big neck langa. Na so me I fit talk. But I no dey be happy say dem die, but e don happen. But next time, I think that one go also teach our brothers wey dem like for carry swine for on top bike. We dey say even for Douala here, you go carry swine wey dey alive for on top bike, carry another person. And you know say swine na too, if you wan shake, e no dey shake na small. So we no fit blame the man for Amo Mezam, and we no dey encourage the people for Amo Mezam or any other bus agency say when dem dey drive, make dem too dem no be careful. But e don happen. The one for 32 people wey you talk, wey you say happen for Bafia side, that one na really a really sad news. Say driver go dey drive, e dey sleep. We no dey encourage that one. First time we be get wetin